Hola. Bueno, este vídeo no es un doblaje, pero está relacionado con el doblaje. Lo hago más bien para ayudar a la gente que quiere hacer un doblaje y no sabe cómo extraer la pista de voces respetando los efectos de sonido y la música, ¿no? Es sencillo, pero no funciona con todo. No funciona con todas las películas, por supuesto series muy pocas y vídeos de YouTube ninguno. De momento ninguno. El programa que utilizamos es este, que es gratuito, y vamos a hacer una prueba, por ejemplo, con esta película de Robert De Niro, Malavita. La exportas, bueno, exportas no, la importas, la marcas y seleccionas el formato WAP. Automáticamente te pone solo audio, pero si no lo hace, ponlo tú, porque si no la has liado. Bueno, ahora lo que haría sería ir a filtros y vista previa, y aquí tienes toda la película, ¿vale? Tú vas a buscar la escena que tú quieres, que vamos a poner, joder, qué feo. Vamos a poner que es este, y pongamos que llega hasta aquí, ¿vale? Estos dos botones, este es el que marca el inicio y este es el que marca el final. Ahora te vienes a audio y aquí marcas esta, y si esa película, esa serie, ese vídeo, eso lo que sea, se ha grabado en 5.1, te aparecerá 5.1. Y si no es así, pues lo siento, chato, te buscas la vida, como todos. ¿Vale? 5.1 y aquí también marcarías 5.1. Añades a tarea, codificas. Se te crea solo una pista, pero antes de nada, antes de cerrar el programa, ahora lo que tienes que hacer es volverte aquí a formato, MP4 y marcas solo vídeo. Y vuelves a hacer lo mismo, añadir y codificar. ¿Por qué? Porque vas a aprovechar el mismo programa para quedarte solo la escena. Lo que hemos sacado al principio ha sido solo el audio. También quieres el vídeo, pero sin el audio. ¿Para qué? Ya lo tienes. Entonces, lo exportas, ¿vale? Lo que tarde. Ok, ahora ya esto ya lo podrías cerrar si quieres. No lo voy a cerrar porque sé que se me queda pillado. Así es mi querido ordenador. Y ahora la pista de audio te la llevas, la tiras aquí en Audacity. Lo puedes hacer también en Adobe Audition. Y como veis hay 6 canales. No hay mucho ruido porque la escena que he seleccionado se ve que no tiene ni música de fondo ni mucho efecto de sonido de fondo. Se va a escuchar todo en la pista de voz, ¿vale? No te asustes. Mira. ¿Te lleve? Gracias, pero llevo todo el día sentada. Me viene bien andar. Ya, pero así podríamos irnos conociendo. ¿Y te enseñaremos el pueblo? No. Vale, la pista de voces es esa. Y aunque no lo oigas, voy a subir. Efectos de sonido serían las otras 5. ¿Vale? Ahí ya entra música, como podéis apreciar. ¿Vale? Pues ahora ya es tan simple como marcaría solo la pista de audio. Archivo, exportar, ¿vale? Te la vamos a guardar, va. W mismo. Aceptar. Aceptar. Vale, y ahora haces lo mismo, silencias esta y te quedas el resto. Las he subido, acordaros de dejarlas en su nivel, ¿vale? Que si no va a petar un poco. Exportar y W2 mismo. Aceptar, aceptar. Vale. Ahora ya está, es que no tiene más misterio porque, veamos, en esta está la pista de voz, en esta efectos de sonido y música. Y en este, ¿qué me paso? Esto es el vídeo que hemos sacado y que como ves no se oye porque hemos marcado solo audio y no queríamos el vídeo. Pues ya está, ya sabes lo que hay que hacer. Supongo, no me voy a extender más, porque ya se ha hecho largo de cojones, así que espero que os haya ayudado. Adiós.